Goraokan ka sii ko Allah. Di ngka di, aya maana niyan na mapakandakl so pangni ngka. Na kagiya imanto na adn pn a kato na ramig pakatorog na apiya so kapangni niyan ko Allah na da dn. So tig akn a ina o, aya maana patot na igira riya o ta kagabi-gabi na pnalamat ta sii ko Allah. So Umar radiyallahu anhu na aya katharo iyan na tig iyan a, "Idha amsayta fala tantadirus sabah, wa idha asbahta fala tantadirul masa." Igira a tig o Umar a kiyagabi ngka, riyaot ka a aya maana niyan na kagagawii. Fala tantadirus sabah, na di ngka dn pn bnayawa i kapita iyan. Antonaa i mitotoro oto? Anda dn i kiraot ka sa giyangkoto a aya maana niyan na kapakalibotng iyan. Lagid a iniraot tano sangkaya a kagagawii. Na so langolangon o katawan ka a miyanggalbk ka, miyatharo ka, antaa ka pimbabadang ka tibabaa a langon o inikadosa ngka, na gagagagaan ingka i andamanaya i mapangni ngka sii ko Allah a karilaan ka niyan. Di ka dn pnayawa i ba ka pn ka, aya maana niyan, kapita i. Ino oto? Na da a kapaarotaw sii ko kapraotaw na kagagawii o ba pn prampay na mapita. Wa idha asbahta fala tantadirul masa. Na go igira pn a tig o Umar radiyallahu anhu a iniraot ka sii ko kadaondaw, riyaot ka a kapipita, fala tantadirul masa, na di niyo pn pnayawa i ba kano pn raotan sa kagabi. Aya maana niyan na okor ka a mala, na ontong ka a mapiya o sangkoto a masa a kagagawii, na sii ko oriyan o kiyapakalibotng iyan, na tiyoro ka ko kagagawii na iniraot ka ko daondaw na miyagokor ka. Ka ino oto na kato na manga taw a riyaot a kagagawii na da raotan sa kapita. Na opama o raot ngka sii ko kadaondaw na aya maana niyan na iraot ka ko kapipita, na iraot ka sangkoto a kagagawii niyan, na okor a mala, na ontong a mapiya. Ka madakl a riyaot a kadaondaw na kagiya magabi na da on raotan sa sii dn praota a aya maana niyan na malibotng sii sa giyangkoto a dalm a kobor iyan. Madakl. Ati a sangkaya walay akn na kilid a karsada na aya bo gandp ka angkaya a loyan a dopa ka manga ambulans. Imanto bo na inisagad a ambulans, inipngo a pipita, taman imanto a kagabi na walo timan. Malagid dn so psong saya ago psong ron sa Marawi. Di ta katado o miyatay oto, ta kadamatay. La ilaha illallah. Na sangkaya masa tano na oman i isa na da limakot magaman. Da limakot tano. O ba so ina mnk a tig ka a di ka malo pn malayalaya ta kawiyawaya ko doniya. Mawatan aki. Giyangkai imanto a pphagingd, aya maana niyan na pgintaw sa giyangkaya doniya. Giyangkaya masa tano na mala dn i okor so dato ba i rktano o raotan iyan a apta angkaya idad a 60 ragon. Aya pn a rima 70. Sii ko katawan ka a tiyarima o Allah, aya maana niyan na 20. Na angkoto a 20 na kdga nga ka mapiya no kato ninga sa kalima kataw iniraot sa 60, 70 a idad iyan. Na so 15 kataw na aya miyapagidad iyan na da raot sa 60. Di tano somana. Lagid so kapipiya a ginawa tano. Na di tano, aya maana niyan na somarigi o ba so kapipiya a ginawa ngka na tig ka a matay pn. Khudh sihatika li mardik. Kowa ka, tig o Umar, ko kapipiya a ginawa ngka sa kapakapagamal ka ko da ka pn kasakit. Sadn sa kapipiya a ginawa ngka, sadn sa kagagdama ngka ko kapipiya a ginawa, na pamakopakot ka on na pakandakdakdakl angka on a giyangkoto a simba ngka sii ko Allah, so sambayang ka, so kapmbatiya ka sa Qur'an, so sambayang a manga sonat, so aya maana niyan na nganin san i kasoat rka o Allah a simba. Ino oto? Na ba oto pn ka mapipiya a ginawa ngka, ka anda dn i kitmo angkoto a kasasakit na apiya i babaya ka ko simba na di nga gagaga. Magaga nga. Apiya i babaya ka sa kapsambayang ka i kakaning ka dn ka pnnggaw na lawas ka. Maito bo aya maana niyan na somambrando na sobra ka sa tiyabada antonaa on. Na apiya i babaya ka na di, aya maana niyan babaya ka ko simba na di nga mapnggolaw. Apiya i babaya ka ko kasongga sa masgit sa kapsambayang ka. Di ka on, aya maana niyan na i-proud, ka di nga khagaga o ba ngka on makasong, a di khagaga o lawas ka. Sii ka makaiiga ko iga. Na giyangkaya kapipiya a ginawa ngka, nago kapaparo angkoto a ginawa ngka, kasosorot o oras ka, na pamakopakot ka dn sa di ngka di kapakanggalbk sa amal. Di ka tanto pmbarayata a ginawa ngka. O da pd a aya maana niyan a galbk ka. O miyakapasad ka ko galbk sa sold a walay, kowa ka sa pasbi, pnasbi ka. O di ngka khagaga a ba ka pn aya maana niyan na makapnamay sa sonat, pnasbi ka. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Na o matero anan a tig o Nabi o taw na da dn a pkhabayabayaan o Allah a katero a ba pn anan kalawan. Pnasbi ka. Makandakdakl angka so di ngka kapanasbi. Opama ko aya awid a akal ka na pantag sa kawiyagan, na garanti sa do pagari a babay ko lay. Oway, awid a akal ka na kargn o kawiyagan, na pakandakl angka so di ngka di kapag-istighfar. Ka mataan a opama ko ba dn bgi o Allah sa baraka, na awid a akal ka na kawiyagan na pagokit-okit na kalowagan so kapagintaw. Aya masikaw sa ginawa na giyangkaya btad a kamomranawi. Na adn a kato na tig iyan a ba ko dn miyakapanambayang sa ba ko dn kiyargnan sa kapagintaw akn. Na kiyakasana. So aki so sambayang na so kasiyapa on na da dn anan a pagonaan a ipphakaloaloalo ago kawiyagan, na ipphakandakdakl a rizki. Adn a kato na tabiya. Makasambayang pn. Na tig iyan a di giyoto na nga pkhasowa akn a ba ko dn miyasiyapa sambayang a lagid o di mapipiya a ginawa ko. A di di pn a tig iyan i sa ko di ako pnambayang ka lagid o makokondisyon ako. Na oman i isa na giyangkaya lamba ko kawiyawiyag iyan na tagoy niyan sa gona. Sii akn di tero ko ginawa ko. Di tano tanto barayatan so ginawa tano sangkaya doniya. Oway, di ka imanto na 40, sa manaya gdam angka ginawa ngka ka pkagdam ka. Babay mamarki tano imanto. Iraot ka sa idad a 40, taman sa kasobraan so 40. Na ska dn i gdam sa ginawa ngka ka mataan a adn dn a pgmaw a manga gdam na lawas. O di ka gomidam sa saka. Pngdam ka sa aya maana niyan na manga sakit a lawas. A da dn a ba rka kiyanogatan na ba dn pmanakit a lawas. Di bo ka pphanik ka sangkoto a taw a kapipira aya maana niyan na pira krit na makadowa ka on makaaloy na ba rka bo a ba inanapas ka ino ay. Ba adn a piyakiyawidan rka da. Ino ay. Na tanda sa aya maana niyan na magaan a giyangkoto a kapagawa ka sangkaya doniya. Magaan a giyangkoto a kagaganati ngka ko doniya. Na aya maana na di ngka pakalilipati so Allah na aya katharo iyan sa Qur'an. Minha khuliqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aya tig o Allah a kiyaadna rkano na poon sa lopa. Sktano langon. Oway dn ka sii tano aya maana niyan na piyakamowat o Allahu Ta'ala ko manga ama ago so ina. Oway na di tano pakalipatan a aya pagampaganay a adn o Allahu Ta'ala a manosiya sangkaya doniya na so apo tano a Adam alayhis salatu wassalam. Na so Adam na da ina iyan, na da pn a ama iyan. Na antonaa i poonan o Adam? Na khalaqahu min turab, na inadn a poon sa lopa. Giyoto i kiyatharo on sa inadn kano a tig o Allah a poon sa lopa. Ka so apo tano a Adam na aya kiyaadna on na poon sa lopa. Giyoto i kiya aya maana niyan na miyabaloy a da on dn aya maana niyan na pangalimbabaan so Iblis. Ka di patot o ba so lopa na inadn so aya maana niyan na Iblis a poon sa aya maana niyan na apoy na ba pangalimbabaan ko lopa. Na so kiyaadn a rktano a aya maana niyan na pangapoon iyan a lopa. Ka so apo tano a Adam. Wa fiha nu'idukum, wa fiha nu'idukum. Na di niyo pkalipati, di tano pakalilipatan a sii tano bo pkandoda paroman sangkai a lopa. Giyangkaya pagari tano, loks tano, bangsa tano. So ikadowa a katharo o Allah a kritan, wa fiha nu'idukum, roo kano pkandoda, na samanaya na matatago. Dodon. Na pira aya maana niyan, na pira ragon i katatago san angkoto a taw. Na aya smbag na taman sa di bangkitan so doniya na matatago so taw sangkoto a kobor iyan. Ba lagid angkai a doniya. Katatago tano sangkai a doniya, katii niyan i 100 ragon. Na so kobor. Na so kobor na pipikiran ka pagari a babay ko lay. A opama ko ba dn ska i pakaiga ko kobor, na o pagisaan ka i katii a kapakaigaan ko kobor, na poon ko katago angkoto a taw ko kobor, na taman sa di banggitan so doniya na matatago angkoto a taw. Na da dn a kali. Na ba lagid o sii sa